Hello guys, good afternoon. Adi kami ha amon farm, kun diin ginaanakan kami. Waray namon mabalhin an amon anay, adi oh. Adi iton gestating pen. So, kailangan ini namon mabalhin ngadto didto iton farrowing pen. Habang nanunubong kami, napansin ko nga waray na hiya bubuhat, ako na, may-ada niya sakit, may hiranat. So, pagkita ko, may-ada nauusa nga ginawas, adi oh. Yan, an primero nga ginawas. Nakita namon. Kay dinhi, may ginawas nga bag-o. Adi oh. Wow. Quality, quality oh. Babayi. Dako. Mga average mga 1.5 ini kilogram. Tuturugo pa ngani oh. So, ayan. Di kami maaram kon mag-aano kami ni Justin. Nag-umangkon ak upod. So, pagagawason siguro namon ini or di kasi ni mabuhat. Sayang, adi oh. Napiit. Dako pa gud. Lalaki pa gud oh. Very good. Sayang. Pero okay la. At least, nabantayan na nga ako yana. So, iton la anay. Adto la ak upod oh. Ginpagawas anay namon an sulod didto han farrowing pen. Adto man didto. Pakadto la anay namon didto. Kay hiya it masaliwan. Kasaliwan namon hiya ngadto. An problema kon maglakat hiya, ini. Kay nag-iinanak na. Hello guys, update lang sa kanina nga nanganganak nga anay. So, amo na nahibalhin, adi na iton iya farrowing pen. Oh, di na. Yun. May-ada na ginawas nga tutulo nga buhi. Usa napiit. Yan. Hinay-hinay la namon kay makuri kasi, siyempre, nag-iinanak na hiya, budlaw na hiya, tigpaya kanina. Pero salamat sa Diyos, amon gihap naibalhin gihap namon nga hinay-hinay la an paglakad. Tapos, adi, kinurian kami, kinurian ako ta adi nga kuan, adi nga burod. Ano, kukulitan. Adi. Yan. Didi kanina, nakanit kanina nagbibideo, mga sila. Naibalhin na namon, di. Ato nakaupo, di just didto, ato nga naluyo, nagbabantay ito. Yung mga ranak. Thank you, Lord. Ibalhin na namon. Whew! Happy farming, Jade's Piggery Farm. Yana, ako na nga tutuhayon, ito niya, iya gate, para diri makagawas. Ha, thank you, Lord. Tapos na gihap. Tapos ko na ibutang adi nga kanan anay. Adi burod, gestating pen, adi. Adto an kambing nga burod, liwat. Hi. Man, adi nasirang itong. So, ayan na, mga ka-farming. Tapos ko magpanubong han amon baboy. Yana, ako na maghinhalin han amon baka. Inabot na back up nga usa. Nagaharing na.